Aatsaat uanngaanniit nuannersoq aallartissaaq. Boom. Hey. Holy shit. God. YouTube-iliara kingulleq. Tassa vlogiliara kingulleq takullugu. Holy shit. God, tiimilaariartigu. Immaqa januaarimi kingullermi februaarimiunngikkuni kingullermi vlogiliorama taava ippassaq ikkussaaq, nuannakkut arfininngornerup sapaatip akunnerani ikkukkakku unnukkut. Taava eqqarsaatigilluarlugu saaqqannganngoramili vlogiliorama arlaannik, imaluunniit filmiliorama arlaannik. Taakku malunnarpoq YouTube. Imaattut oqittuinnaanngitsut, imaattoq ajornanngitsigisuinnaanngitsut tassami videominnguit katiterukkit tassa. It's not that easy, not that easy. Kisianni sooruna unitsisimagaangat vlogiliorneq. Novembarikkunni, decembarikkunni ingerlatileraluarpara. It was going well. Ajunngitsumik ingerlagaluarpoq, synes jeg. Kisianni unitsikkakku misigilerama tunniussakka. Tassami ugguuna videokkut tunniussinnaasakka, naammaginartikkunnaarakkit soorlu ila kigutileriugama, ja. Illit, altså, hvad får du ud af det? Ikke rigtig noget. Taamaammat unitsippakka ilumut tunniussisinnaanngitsutut misigilerama. Taamaammat vlogi unitsikkaluarpara. Ukiup affaa eqqarsaatigerujoorlunga, tusarnaarujoorlunga, ilinniarujoorlunga sunaana inuit piumasarivikkaat, sunaana amigaatigivikkaat, sunaana ilikkarusuvikkaat, sunaana uanga tunniussinnaasara. Taamaammat taanna ukiup affangajassuaq suliarinngilara, ukiup affangajassuaq videoliunngippara taamaalilluta Ilulissaniikkatta. Taamaammat unitsikkaluarpara misigigama tunniussinnaasakka amigartut imaluunniit det er meningsløst, taavalu illit una aallaqqaammulli oqaatigisariaqarpara vlogiliakka, videoliakka arlaannik tigusaqassasutit angerlaallugulu. Misigilerama tunniussaqarnanga tigusaqarsinnaanallu angerlaallugulu ila arlaat, oqaatsit, ilikkagassat, motivation, naluara sunaanersoq. Taava misigigama tamakkua tunniussinnaajunnaarlugit taamaammat unitsikkaluarpara. Taava massakkut piareersimasutut misigeqqikkama taava neriuppunga ingerlatiinnarujussuullugu ukiup naanissaata tungaanulluunniit. Naluara qanoq issanersoq. Taamaammat, we should keep it going. We should keep it going, you know? We should keep it going. Ullumikkut sapaat, and that means we're gonna have a meal prep. Kukkukorpaaluit qerititsivimmiipput. It's not here, uaniinngilaq, uuma kianiippoq. Kukkukuut kyllingebryst aggoriarlugit, riisi, broccoli imaluunniit spinatit taakku. Atortagaqarpakka iluaqutaasorujussuupput. Soorsilernagu, 'cause that's fat, 'cause you don't want that. Taava una saanialaariarlugu imaattoqassaassaaq. Riisilerlugu aajuku riisit. Aajuku riisit. Ingaarnikuugakkit aamma piareertariaqanngorlugit sanaarnikuugakkit. Ullumikkut meal prep taamaattorlu nujarilaassuunga. Talligami uku tigusinnaannguakkit, ila. Tigusinnaannguakkit. That's not good. Iluaalliaqqavunga assorujussuaq. Immaqalu træneeqqilaarluta. So, kingullerniugut pereeratsigit. Taava ullumikkuniartussaassooq core, this little belly fat. Taakku piniartussaassavagut. Immaqalu manna toorsilaarlunga, 'cause it's a hot mess around here. Wow, wow. Sunnuinngallarpara kisiat. We're doing meal prep. Oh yay. Ullumikkut taakkua aalisagaajuittoq. Imaasarpiaanersoq kisianni aalisagaavoq. 'Cause that's important. Taava broccoli. Taakkua qaanikuusakka riisit sanaarnikut aasiinnaas. So yeah. Meal prep should be done very soon. Tunnuaqqaalaarlunga. Aatsaat uanngaanniit nuannersoq aallartissaaq. Boom. Hey. Hey. Nå, meal prep piareernikuummat. Massakkut eqqarsarpunga errorserutta. Errorserutta eqqarsarpugut taavalu errugassat suliaralugit. And takusinnaarsuani. Qanoruna podcast eqqarsaatigillattaarpara. Qaammaterpaarujuit eqqarsaatiginikuuara podcast qanoq iliorlunga iluatsissanerlugu. Taava eqqarsarpunga, Why don't I do it? Siliivik immiutiutaa YouTubemut ikkuttussaq taavalu hjemmesidemut aallaqqaammut hjemmesidemut ikkullugu naluara suli iTunesimut qanoq ikkussisarnersut. Suli misissorujoorpara podcast app imaluunniit Stitcher Androidimut tusarnaartaruit taava eqqarsarpunga sanarusullunga podcast ataasinngornerit tamaasa ikkussinnaasoq. So, ullumikkut sapaat taava immaqa ukuini pausinngaarpata trænererpallattussaammat. Trænereruma immaqa immiussipallullunga. Imaattoq sukkaannaq suliamik kisianni suliaralluakkamik ikkussorusuppunga. Taamaammat suli eqqarsaatikka isumassarsiat suli qaffakaapput naluara qanorpiaq suliarissanerlugu kisianni misigivunga I got something good in here ikkussinnaasumik, something inuit iluaqutigilluarsinnaagaannik. Neriuppunga trænererumaluunniit immiussipallussallunga innanngilaat taava. So that's what's happening. Pre-workout nooqqammerpara taamaammat aallaamaqqiaasama So yeah. So that's what's happening. Trænernissamut piareersimalluttaraarpunga. Ullumikkut naagga tunorpullu. Grind. Sunday grind. Iluaa. Naaggaarlunga. Meal prep naammassaarlunga. Sikkertrænerippallu. Isikkoqarfinni marlunngorpoq, 2 timeinngitsoq qaangiuppat. Naartussaama, 2 timeinngitsoq qaangiuppat. Maanga uteqqittussaama. Chest. You know what? It's the grind. Soorunami taanna. Ikutaajaan. All right, gotta think. Okay, naammatsinniartarpoq. This time. Kisianni ullaakkut sisamassaanni makinniarseeqqaalaassuugut. Aamma aqagu misileeqqinniassaat tamaaniippalluta. Ullaarnganiaasiit. So, aamma aqagumut video ikkuttussaq ikkunniassaaq. So we gotta go back. Whoa, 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 whoa. Eqiallanneq. Taavalu innaliippoq massakkut 0, nej, nej, 20, 12, 13. Uu, innaliippunga, iteqqiliippunga. Sulilu eqigallunga. Arlaatigut qasisartaraarpunga, taava eqqarsarpunga immiussipallulaarniarlunga ataasinngornermut ikkuttussamik. Ataasinngornerit tamaasa ikkussorusuttarpunga arlaannik. Immaqa motiverilaarsinnaasumik imaluunniit eqqarsaatissiissutit taasinnaasumik. Taava, watch out for that. Angumaarniarsussuaq innerpallaannginnanni. And yeah. Nå, alutornaqaaq maanga YouTubemut uteqqilluni, soorlu aallarteqqilluni, nutaanngoqqilluni, new challenges, unammilligassat nutaat, taavalu ilikkagassat nutaat. Allanngorussuarnikuuvoq, januaarimiilli, februaarimiilli YouTube unitsikkallaarakku, and ilinniaqqeqqaartariaqarpakka. So it's a big thing. Uteqqilluni eqqumeeqaaq. Nå. Vloggi naammassiniartarpara aqagu ullaakkut filmiliorlunga aallarteqqissuunga about the Monday morning. Nå, takoqqissuugut video tullissaani takoqqikkumaarpugut.